Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabatku? Semoga kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan dilancarkan rezekinya dan dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Oke sahabat, hari ini kita sendirian. Rencana kita hari ini walaupun kita sendirian tak semangat teman-teman. Pekerjaan hari ini teman-teman, kita membersihkan halaman pondok dan kita insyaallah nanti malam kita nginap di sini teman-teman sendirian. Walaupun Azri tidak bisa datang karena dia lagi bekerja teman-teman. Kita tetap semangat teman-teman. Kita nanti malam kita tidur di sini sendirian teman-teman. Insyaallah, dan kita doakan supaya kita tidak terjadi apa-apa. Karena ada subscriber yang menanyakan kenapa tidak dibawakan istri dan anaknya. Alasannya teman-teman, karena anak saya masih kecil, masih berumur 8 bulan atau 9 bulan lah teman-teman. Tidak boleh kita bawa ke hutan ya, karena masih kecil teman-teman. Kalau nanti insya Allah kalau hari-hari sekali-kali kita bisa bawa anak kita ke sini teman-teman. Tapi kalau kita nginap bersama istri dan anaknya tidak boleh teman-teman, karena anak saya masih kecil. Oke sahabatku, selalu dukung amat palak ini.
Oh, Zid. Kau pula? Wah, ni nah, hurau ni nah. Nyapa buat video untuk nah. Tahu juga. Boleh. Ini teman-teman, malam kita bermalam di pondok di Malang. Kita sudah menyediakan alat penerangan. Lagi ini 2, ada lagi senter teman-teman. Dari kepala. Oke. Bawa bantal.
Ini teman-teman, sudah menjelang maghrib. Kita sendirian, mudah-mudahan tidak ada apa-apa teman-teman. Oke teman-teman, nah, kondisi malam sendirian teman-teman di pondok. Tapi ada Miko teman-teman. Nah, Miko ada Miko teman-teman. Kalau ada Miko kita tidak kesepian. Miko cantik, Miko ganteng. Nah, Miko mas. Nah, Miko. Riana. Masih banyak. Oke teman-teman, kita nyalakan api unggun dulu teman-teman supaya tidak gelap ya. Kali ini kita membawa dua lampu cas ya teman. Oke teman-teman, tadi teman-teman waktu kita salat maghrib di sini ada hujan sedikit ya. Itu kita balut pakai kertas supaya basahan. Kita masukin ya. Oke sahabat, kita sudah masuk ke pondok ya. Karena di luar kita agak merinding sedikit dah. Apa-apa pasal pintu sudah kita kunci. Udah kita bawa selimut. Udah Miko. Teman-teman, kita tidak boleh lama-lama ya di luar, kita masuk ke dalam, kita tidur aja. Oke teman, sebelum kita tidur, kita baca Al-Fatihah sekali saja supaya kita jauhkan daripada mara bahaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Teman-teman, ada suara yang sangat menakutkan teman-teman. Polisi sudah merinding. Sudah pukul 1:30 malam. Mudah-mudahan